Tere tulemast Laheda koolipäeva saatesse. Minu nimi on Andra ja mul on väga hea meel, et meil on täna külas noorkotkad Hardi ja Karut. Tere. Et kuidas te sattusite siia? Tulid sa rongiga, autoga, kuidas sa tulid täna? Kauged metsamehed nagu me oleme, siis eks ikka tuli tulla minul rongiga. Ma ei tea, kuidas sa Karut tulid? Ma sain bussiga enam-vähem ja siis lõpu ikka jala. Okei, tegelikult meie saate nagu idee ei ole selles, et tahame teada, kuidas te siia tulite. Pigem mind huvitab, et te olete noorkotkad, eks ju? Just nii. Ja kaua te seda noorkotka asja üldse teinud olete? Kui ma ei eksi, siis meie rühm sai alguse aastal 2017. Võimalik, kuskil seal kandis. Seega nüüdseks saab 4 aastat täis. Ja 4 aastat siis olete metsas mütanud ja mingeid asju teinud? Just nii. Ei ole just kõige rohkem, aga oleme selle ajaga palju jõudnud ära teha. Aga mida tegelikult üldse noorkotkad teevad? Kui mina täiesti jumala võõras inimene, kes tuleb tänavalt ja tahab teada, kes on noorkotkas, siis kuidas sina seletad? Kes sa oled? Ütle kohe välja ära, mõtle, vaid ütle kohe. Noorkotkaste peamine eesmärk on olla, kuna kotkad on Kaitseliidu allorganisatsioon, siis palju õpet tuleb siis selle raames ja ka peamine eesmärk on ikkagist välja õpetada Eesti Vabariigi nii-öelda siis armastusega noori, et nad hindaksid seda riiki ja veel peale riigi siis ka loodust, et see looduse hoidmine ja kõik see asi on ka nagu väga oluline. Aga kui sa oled see noorkotkas, siis mida te nagu teete? Et sa ütlesid, et seda kuidagi Eesti meelsust nagu noortele siis suunata või? Jah. Aga kuidas sa nagu... See on organisatsiooni põhikiri ongi see, et isamaalise kasvatusega siis noori teha, kasvatada ja õpetada. Ja see tulebki siis sellest välja, et on sellised laagrid, suuremad laagrid eriti, kus siis õpetataksegi selliseid erinevaid asju. Aga ja siis peale laagritega hästi paljud noored käivad riiklikel tähtpäevadel käivad siis kas auvalves või siis käivad lippu kandmas või siuksed, et siis... On siis uhke tunne seda lippu seal kanda või? Ikka on. Kõige uhkemist oli siis, kui me käisime Maardus käisime, siis meil läksime koha peale ja siis öeldi, et näed, seal on need suured lipumastid ja minge nüüd tehke, et oskate. Ei, me ei oska. Selge, tehke ära. Ja siis tegime ära ja... Seal hümni taustal lippe siis üles vinnata. Jah. Mainis ikka neid laagreid. Mida te näiteks laagrites teete? Laagrid on väga erinevad. Siin väga palju oleneb sellest, kas meil on rühmalaager või on siis mingi teise rühmalaager või siis on hoopis siuke suurem laager, et suurem laager on selline rohkem siuke chill, et õpe on suunatud pigem sellistele, kes ei oska või vähem kogenenud ja siis siuksed lihtsamad harjutused. Nagu näiteks? Tehaksegi siiski rohkem sellist teooria poolt ja lihtsamad harjutusi. Ja tihtipeale on hästi palju siukest meeskonnamängu, et siis kõik saaksid nagu siukest seda ühtekuuluvust saaksid endale juurde, et siis kotkad me kõik olemegi üks suur siuke üksus, pere või kuidas iganes nimetada, et enam-vähem kõik teevad kõiki ja üritame nagu lõbusasti seal hakkama saada. Et selline positiivsus ja kõik, positiivsus on tegelikult halb sõna, pigem võib-olla siin nagu lõbus meeleolu, et see nagu üldjuhul käib teil kogu aeg kaasas siis, jah? Suuremate laagrite puhul küll, et selles mõttes, et need ongi rohkem üles ehitatud selle peale, et oleks nagu fun ja et ka niisugust lõbusamate tegevuste käigus saaks nagu teadmise selgeks, orienteerumine, kaardi lugemine, kõik siuksed asjad, et jah. Et ütleme, kui ma sulle nüüd mingi võõra linna kaardi annan kätte, siis sa oskad mind ühest kohast teise siis viia, tahad öelda või? Vabalt. Tavai, selle katse me teeme ära üks hetk. Ja ma tahan lausa näha seda, sest mina olen tegelikult jumala halb orienteerija. Mäletan, mingi olukord oli,
me pidime minema uisutama vist oli ja noh, jah, ütleme niimoodi, et me olime ühes linna otsas ja uisutamiskoht oli teises linna otsas, et ma üldse ei vaadanud busse valesti. Siis mõtlesime nagu, et kurat, et ma ei tea, et peaks nagu teisele poole samas minema, aga buss sõidab nagu ühele poole, et jah, et eks see busside liiklus liinid on hoopis teine teema ka. Just. Okei. No vähemalt ma tean, et sinuga ma siis ära ei eksi, see on lahe. Seda ma tean, et enne siin saate algust rääkisime korra jääaugust. Jaa. Mis sa selle kohta mulle oskad rääkida? See on siuke peamiselt, ütleme siis niimoodi, et meie rühma nišš, et seda väga palju teised rühmad ei tee, kuigi nüüd on hakatud rohkem tegema, jah. Et hästi palju on olnud, et nüüd vaatad videot, kuidas teised on ka seda tegema hakanud. Aga miks? Miks sa seda teed? Miks sa tahad sinna jääauku minna? Nagu väga ausalla siis ei tahagi. Et see on, me teeme teinud seda põhimõtteliselt 3 eesmärgil siis. Esimene eesmärk on siis enda harimiseks, et ise valmis olla, sest et kui see juhtub niimoodi, et sa tead ainult teooriat, siis on väga raske sellele külmale toime tulla, sest et külm võtab väga kiiresti, võtab läbi ja mõistus kaob kohe ära, et sa ei jõua nagu reageerida. Teine on siis olnud meil demopäevad, kus me oleme käinud siis, mis on Kahala jääkas. Et seal siis näidata lihtsalt publikule, et kuidas me tegutseme, et saab ise nagu väga edukalt välja. Ja siis 3. variant on lihtsalt, et teisi õpetada, et meil just nüüd see talv oli, et meil uued noored tulid meie rühma juurde. Me tegime neile samamoodi selle koolituse asjad läbi. Neile küll vähe leebemalt kui meie tegime, siis nad said nagu esimese maitse suhu. Aga siiski nad said nii-öelda esimese teadmised said sellel alal kätte. Aga tegelikult, kui sa oled nagu noorkotkas, siis ma tean seda, et selline distsipliin peab sul ikka päris tugev olema. Mida sa nagu võib-olla pead märkama või mida sa enda juures pead nagu üleval hoidma, et sa oleksid distsiplineeritud, et sa nagu oleksid punktuaalne? Sa pead olema punktuaalne. Jaa. No see on selles mõttes keeruline küsimus, see distsipliin, et kõik oleneb laagri ülesehitusest ja kõigest sellest, et kui me olemegi ainult oma poistega koos, eks siis meil ühtegi ülemat kedagi juures ei ole, et siis meil on nagu väga vaba õhkkond, eks siis me nagu ei ole seda, et üks on nüüd keegi kõrgem kui teine, et meil kõigil on enam-vähem ülesanne, milles keegi on parem, et enamasti Karut meil loeb kaarti. Eks ma püüan. No palju teid nagu selles oma pundis on siis neid noori? Praegu on 5 vist põhilist. Põhilist on meil 5 ja siis neid uusi noore on... No ikka on. Trobikond juba. Paarteist. Päris 20 veel ei ole. Ja vanuse vahe on umbes seal siis milline? No kõiki ikka. No mina olen 18 ja mis meil kõige nooremist on mingi 12, 11, midagi taolist. Aga selles mõttes tegelikult noorkotkad alustavad juba 7-aastaselt, et see on lihtsalt vanuse vahe on see, et mis laagrites, et mis ülesanded neile antakse. Teil on vormid. Just nii. Teil on seljakotid asju täis. Ütle mulle, kuidas palun see 7-aastane neid asju kannab või ta ei kannagi või tal ei ole vormi seljas. Ta on ju nii pisike ju. Ta tuleb just lasteaiast 7-aastane. Ega 7-aastastele tavaliselt ei tehta päris nii hulle, nii hulle laagrid, kus sa peadki vormiga olema ja siis mitukümmend kilomeetrit selle suure seljakotiga olema. Aga neile vormid nagu antakse ja see ongi see, et sa saad harjutada. Et mida vanemaks sa saad, seda rohkem sa saad siis teadmisi juurde ja suudadki siis kauem ja oskuslikumalt siis kas siis looduses olla või oma ülesandeid täita niimoodi, mis laagrites on. Ja et selle raske koti puhul on väga oluline aspekt on see, et tuleb lihtsalt ise teada, mida kaasa võtta, et see, mida vaja ei ole, et jäta koju ja sul on endal kohe poole lihtsam. Et koti siis nagu sisu panetades nagu ise kogu aeg kokku. Jah, loomulikult, et ainuke vahe on see, kui tuleb mingisugune list, kus öeldakse, et neid asju on kindlasti vaja, siis natuke kombineerid ümber asju, et see pakkimine on ka oma ettekunst, mis tuleb ajaga. Ma tean, mul on olnud sellised olukordi, kus ma kutsun Hardi välja, eks ju,
et lähme, ma ei tea, teeme ükskõik, teeme midagi huvitavat, siis Hardi ütleb, ai, ma ei saa tulla, ma pean kotti pakkima, ma lähen homme metsa. Või on see, et ma pean mingi saapaid viksima, et ma ei tea, see on selline tunne, nagu ta läheks reisile kuskile, et mul on vaja mingid šokid ja asjad kõik kaasa panna. No ega mõnikord on selline laager, et lähebki reisile põhimõtteliselt. ja on küll plätad jalga ja minek, et lähedki sinna suvitama, et meil just oli ju Tommi see viimane võistlus, kus oli, Tommi talvel pani plätudega ringi õues ja lumehangede vahel, et see lõpurivistus oli, et päris head pildid tulid sealt. No, et neid pilte ma tahaks ka näha. Ja, Te olete kogu aeg maininud mingid laagrid ja asju, et kas siis nagu see noorkotka asi koosnebki nendest laagritest või on ka, ütleme, niisama mingid kogunemisi või kuidas see ülesehitus üldse on nendel noorkotkastel? Enamasti on, enamus tegevusi on ikkagi laagri nime all, on ka koondusi, eriti suurtematel rühmadel, kus siis ongi, et kas on näiteks iga nädal, et õpitakse mingi kindel teema selgeks, mingisuguse 2-3 tunniga. Ja on siis pidulikud koondused, kus antakse näiteks mingeid erimärke, võetakse uusi liikmeid vastu, need, kes on liiga siis suureks kasvanud juba, need arvatakse välja. Kui suur on siis suur? Siis kui kukub 19 eluaastat täis, siis oled sa liiga vana, et olla noorkotkas, et kui sa oled 7-18 on see vanus, kus sa võid olla noorkotkas. Ja peale seda on siis, poistel on siis see kaitseliit. Kaitseliit, jah. Ehk siis suurte poistega pauku tegema. Suurte poistega pauku tegema, aga te mõlemad, sa oled ka 18 korrut. 17 praegu. 17, Hardi on 18, ma tean. Kui nüüd see vanus kukub 19, mis siis saab? Mis sinust saab? Midagi ei saa, et mina isiklikult lasen ennast kohe automaatselt Kaitseliitu ümber kirjutada ja siis ma lihtsalt jätkan Kaitseliidu tegemistega ja kuna noorkotkaste suhted on siis ikkagist head ja nagu ongi selline suur pere, siis kindlasti kutsutakse kas midagi juhendama või midagi taolist, ehk siis nagu see kotka asi ei kao kuskile lihtsalt ja võib-olla väheneb ja see eesmärk, kuidas seal tegemised on, et see nagu muutub, et siis nii-öelda õppija rollist minna pigem juhendaja rolli. Kuidas te üldse sattusite nagu noorkotkasteks, et kuidas te saite võib-olla sellest teada või nagu mis sulle selles huvi pakub, et miks sa tahad olla noorkotkas? Selline hea mõtlemiskoht, eks ju. Ära mõtle kohe, ütle, öeldakse. No meie rühma algus on selles mõttes selline, kuna me oleme hästi värske rühm, ehk siis meil on ainult 4 aastat ametlikult olema, või 4 aastat saab alles täis oktoobris. Mis enne oli siis nagu mitteametlik? 1 aasta me tegime mitteametlikult, tegime ka seda kotkavärki, et siis me ei olnud ametlikult. Aga meie rühm tekkis ka täpselt niimoodi, et ma olin väike, mul kasuisa oli hästi aktiivne kaitseliitlane, mulle täiega meeldis see metsaelu ja kõik see, siis ma uurisin ja ma sain teada, et siuke asi nagu noorkotkad on olemas ja ma täiega tahtsin, et meil oleks ka oma rühm. Ja siis ma uurisin, kõigepealt prooviti Raasikule saada, sinna alguses ei võetud vedu see kotkavärk ja siis läks mõned aastad mööda ja siis tuli, Karuti isa tuli ja ütles, et mina teen rühma ja siis kuidagi alustasime ja hakkasime tegema ja esimesed 2 Jägala-rühma noorkotkast olemegi meie, et meie alustasime ja siis kutsusime oma sõpru juurde ja me saime oma selle põhimastaabi kokku või põhiseltskonna siis, kellest üks on meil nüüd kahjuks välja langenud või välja langenud, et enam ei ole nii aktiivne ja värk ja et me nüüd üritame noortele rohkem siis tegevust leida, et siis meie rühm välja ei sureks, sest et kõigil siin vanused kukuvad ja siin ei ole enam palju jäänud. Ega see vanadus ei hüüa tullest, ta ikka tuleb ja tuleb. Aga küsimus, et miks me kotkad tahame olla, siis ütlen ausalt, me oleme ise ka seda väga palju mõelnud, et meil on olnud väga palju raskeid laagrid, kus siis tõesti oleme mõelnud, et miks me jälle tagasi oleme ja nii edasi ja nii edasi. Aga ma arvan, vastus on väga lihtne, et kõik see ekstreemsus ja lihtsalt see looduslähedus ja kõik see, mis on lihtsalt nii mõnus ja tekitab nagu hea tunde endale sisse, kui sa teedki selle suure pingutuse ära ja nüüd sa oled nagu, et nüüd see on tehtud, et nüüd ma olen tegija.
ei no ikka, kui on niisugune põnev laager või siis võistlusel ja siis oled seal võistlusel, rassid midagi, teed ja siis see on põnev ja jõuad koju, istud lõpuks voodisse maha ja siis on niisugune lõpuks hea tunne ka kohe. Jah, võib-olla ongi, et seda lõpuks saab võtta 2 mööda, et jess, see on läbi või teine asi on see, et jess, et ma tegin ära selle, et see on nagu suhtumise küsimus tihtipeale, et aga noh, meile see meeldib ja sobib. Jah, sobib, et ja samas, kui teil otsa vaadata, siis täitsa sellised kujutaks ette küll mingi kamaga kuskil metsas, mingi piu-piu, pau-pau, noh. See oleks, jah, miks ma ei näe teil kama täna siin näos? Me oleme täna jätsite mingi asjad koju või? Me oleme täna rohkem tsiviliseeritud. Igaks juhuks, no samas, kui sa siin Linnatanaval ikka selle kamaga käid, ma arvan, mõne inimese ehmataks küll ära. Ega jah, need Shreki näod ei ole just kõige sõbralikumad, et jah. Tegelikult ma tahtsin nende laagrite kohta veel küsida, et kuidas see laager välja näeb, mida te teete seal metsas? Te peate ju, kuidas te magate seal? Või nagu, kas te käite üldse nagu igal aastal käite või on mingi ainult suveperioodil see või kuidas? Loomulikult iga aasta aeg, et no ja samas, kuidas sa jääaugus käid? Ilma olnud meid ei takista, et üks asi veel, mis meid nagu eristab natuke rohkem teistest rühmadest on see, et algusest peale on siis meil rühmajuht Kaupo on üritanud meid siis nii-öelda vaimselt ja füüsiliselt tugevamalt hoida selles mõttes, et on olemas jaotelk, seal sees on ahi, ühesõnaga talvel lähed sisse, on seal hea mõnna soe olla, aga meil on siis algusest peale see olnud, et sa lähed ise vessi, ehitad endale oma katusaluse ja siis sa magadki seal sees, et olenevalt laagri ülesehitusest ja värgist on siis, kas saad alusmati ja magamiskoti saab ka kasutada, et see on siuke varieerub. Aga jah, kui on suur laager, siis ikkagist magame telkides, aga kui meil on oma rühmalaager, siis me tihtipeale jätame telkid koju ja siis magame, kus jumal juhatab. Ja te kuidagi ju peate nagu valima ka ju need kohad, et mis kohas on mõttekas nagu seal magada või mis kohas ei ole. Tavaliselt vaata kuskilt, kui näiteks kaardi järgi, siis leiadki sellise kaardi järgi enam-vähem koha üles ja siis sealt otsid, et päris lombis ei ole ja mitte nii konarlik maastik ja siis aga ega see on ka, mida rohkem kogemus, seda rohkem sa saadki ükskõik kus lihtsalt maha istuda ja sinna magama jääda. Et see varjualuse ehitamine ja koha valik, et see on väga loov tegevus. Aga jah, tihtipeale ongi lihtsalt see, et vaatad, et tiba kõrgem koht enam-vähem süle, et lähme täna sinna magama, et teeme ruttu mingi asja valmis ja magame ära, aga mõni kord on ikka nii ka olnud, et nii väsinud, et ei jaksa midagi teha, vaatad mõne tihedama kuuse ja siis lihtsalt toetad pikki kuuske ja silm loo ja hommikul ärkad üles, lähed edasi. Ja puhkad siis välja ka või? Mina vähemalt puhkan, et mina leian, et see siuke... Ega kui sa nii väsinud oled, siis on juba väga korralik puhkus. Samal on tagumiku all, siis on siuke... Need varjualused, eks ju? Jah. Et kuidas sa need püsti paned või millised need välja näevad või sa ei ehita ju keset metsa, sa ei hakka puonni ehitama ju. Oled sa, magad sa, te ei maga ju puu otsas ju? Ei puu otsas, ei maga, et kõige lähendasem see, mis meil on olnud, oli siis, kui meil olid need võrkkiiged ja asjad, et siis seda oleme proovinud. Aga selline luksus metsas kohe? Jaa, aga see on juba isiklik varustus, et seda niimoodi ei saa. Kes teil siis võrkkiige kaasa võttis? Mina. Ma otsustasin, et mina tahan proovida ära, et kuidas siis on ka võrkkiigega magada, et ma pigem magan maas, ütleme nii siis. Aga varjualuste koha pealt, et protsess tegelikult ei ole raske, et 2 tugiposti peale paned ühele lati ja siis lased ühele poole diagonaalis maha nii-öelda ka veel tugilatid maha, ehk siis ta näeb välja nagu pool viilkatust ja siis sa tõmbad selle kihi, tõmbad kas kuuseoksa või siis kui on sügis, siis neid lahtised maast lehti, tõmbad selle paksult täis, nii et valgust ja midagi läha ei ole, ehk siis sul on, kui vihma värki sajab, siis see kõik voolab maha ja siis sa saad seal all ise kuivaks jääda. Ja toimib ka? Ikka toimib jah, et kui piisavalt vaeva ise näha, siis see toimib väga hästi ja et
kui ikka öösel märjaks jääd, siis tihtipeale on see oma hooletus, et ei teinud korralikku tööd, et selles mõttes on need suhteliselt luksuslikuks saab teha, noh, niimoodi jutumärkides luksuslikuks. Ja magamise alla tavaliselt korjame suure hunniku kuuseoksi ja siuke umbes 20 senti ja siis on siuke ka seal hea mõnus magada ja teed varjuoluse kõrvale väikse lõkke ja chillid seal rahulikult. Aga ütleme see toidu pool, et kas te siis tassite, ma ei tea, mingid konserve ja asju metsa kaasa või te peate metsast ise endale toitu otsima või kuidas sellega üldse on? No ega oleneb, mis aastaaeg on, kui lihtne sealt metsast toitu otsida on. No, ütleme, kui sa suvel oled. Noh, suvel on ikka paar päeva pead vabalt vastu ikka. Hakkavad marjad tulema vaikselt, kuusevõrsaid. Karutseb võililli metsas lihtsalt. Ja võililled on väga hea variant, noh siis on ka tavaline naat, põdrakanep. Selles mõttes nagu variante tuleb suvel ja siuke kevad ja siuke periood on nagu väga hea variant, et nagu isegi saab kõhu nagu täis, et selles mõttes sellega probleemi ei ole, aga pigem ikkagist antakse toit kaasa. Enamasti ikka antakse toit kaasa. Teil on siis mingid pakikesed, eks ju? Ei, jaa. No, oleneb. Vahel on pakid, vahel ei ole. Vahel on lihtsalt poest toodud mingisugused. Lattvorst ja sai ja mine metsa. Ja, no muidugi. On olnud sükest asja ka, et aga tihtipeale purgisuppide peale oleme läinud, et need on lihtne valmistada. Pole vaja nagu midagi peenutseda ja värki, et selles mõttes nendega on nagu lihtne. Aga jah. Okei. Tegelikult täitsa põnev. Teed ise mingid marjateed ja... Ja, noh meie isiklik lemmik ja siuke go-to on kuusevõrset potti ja või noh, potti keema ja saad oma teekese valmis ja siis lihtsalt naudid seal, et sellega saab nagu veresuhkrut veits üles ja energia tuleb. Seega. Minu meelest saab mulle ka pakkunud seda kuusevõrse teed, aga ma ei ole väga vedu võtnud, sest minu meelest see ei ole hea tee, aga see on täitsa inimeses kinni, ma arvan. See, jah. Ega sealt leidab ka, noh, oleneb palju suhkrut paned ja kui kuusevõrsed ei sobi, siis näiteks. Vale kuusevõrse valik võib ka tegelikult nagu väga palju mõjutada, et mõni vahel võtadki nagu reaalse oksa, siis see nagu vaigune, siis tal jääb siuke mõrkes maitse jääb juurde, et siis ta on ka siuke kehvem. Aga siis, kui on siuke kehvem, siis me oleme leidnud, et vaarikas tihtipeale kasvab nagu metsas niuke võsana, et siis sealt võtad vaarikat ja lükkad selle sinna sisse ja siis on küll ikka päris, siis on juba jälle, siis on nagu eriti vägev juba. See on, nimetate siis seda nagu pidusöögiks või, kui sa vaarika teed või asju või? Teil on üldse nagu mingid sellist hetke ka olnud, kus te nagu mõtlete, et kõht on nii tühi, et ma enam ei jaksa või näiteks on vedeliku puudus? Jaa, ikka seda on ette tulnud, et mõnikord lihtsalt unustad süüa ja juua. Aga... Kuidas sa unustad seda? Inimese minu meelest selline kõige olulisem asi ongi toit ja magamine. Kuidas sa unustad siis asja ära? Ega lihtsalt tegevusi on nii palju ja kogu aeg liigud ja tegeleb millega ja siis sa jäsku istud maha ja mõtled, et peaks midagi sööma hakkama lõpuks. See on tihtipeale, et me kõik üksteist jälgime, et meil kõigil oleks hea, et me vaatamegi, et vaatad, et sõber pole ammu joonud, et kuule, et ma teen joogipausi, et võtta sa ka, et siis nagu terve üksus saab nagu ilusti vettarbid ja värki, et kui keegi midagi sööb, siis noh, et jagad teistele ka, et kui keegi tahab, et siis nagu kogu aeg. Ehk siis selline nagu ühte hoidmine ja märkamine nagu väga oluline meeskonnatöö, et see kõik, et oleme üks üksus ja hoiame üksteist. Üks kõik ühe eest, maalastiilis. Kõik väga vinge. Aga mõtlen nagu selle peale ka mõtlema, kuidas nüüd seal metsas olete, eks ju, ja vihma sajab. Teeme sellise olukorra, et täiega vihma sajab. Te vaevu saite selle varjuoluse püsti. Aga nüüd sul ei ole neid kuivi asju, et lõke üles saada. Kuidas te selle olukorra lahendate? Mida te teete? Teil on külm ju. Ega see on väga reaalne asi, mis on juhtunud ka. Hakatus peaks esiteks endal kaasas olema. Ehk siis te tassite kodust seljakottidega mingid kuiv asju kaasa. Kodust, aga kui on mingi retk, siis sa lähedki, vaatad näiteks kasetoht on kuskilt selle pistad taskusse. Kui on mõned väga ilusad väiksed kuuseoksad, siis need ka sinna peale veel jõuad kohale, siis saad kohe hakatuse üles panna. Ja tavaliselt on nii, et kui on ikka mõni
Eestis tavaliselt on mõni korralik kuusk ikka mõnesaja meetri raadiuses, nii et ja selle alumised oksad siis tavaliselt ei lähegi väga märjaks. Need on nagu alati kuivad, et see on nagu sihuke. See on üks koht, kus sa saad kuiva siis, kui on päev läbi padukat tulnud või mida iganes. Aga minul isiklikult on kogu aeg väike sihuke potsik on kasetohtu täis, et see esimene leek nagu kiirelt üles saada. Et Teil on siis nagu mingid tikud või mingid tulepulgad või kuidas te selle tule saate? me dubleerime, et tavaliselt on küll tikud kaasas, aga oskame ka tulepulgaga väga vabalt teha. Just, et see on nagu iga ilmaga, et vahet ei ole, et kas väheb vihma või mitte, et tikud võivad märjaks saada, siis tulepulk on nagu, et sajab, siis noh, et tõmbad sädemed ära, et selles mõttes saab põlema ka suure see lõkke tegemine on ka selline pigem tiimitöö või nagu üks inimene või kuidas te tavaliselt oma rühmaga seal lahendatud olete? Kui laagripaika jõuad, siis öeldakse, et sina hakka kohe pihta ühele ja siis teised hakkavad vaikselt näiteks mingeid väiksemaid oksi tooma, lõkkematerjali suuremad ja siis noh, ega kui see üks, kes seal on, järsku ära kaob millegi pärast, siis ka teine oskab ka ju sama hästi. Kõigil on nagu vajalikud teadmised olemas, aga jah, ongi, üks läheb lõket tegema, teised toovad puitmaterjali juurde, et siis seda lõket jätkata. Kas teil ikkagist nagu tekib siis näiteks selle laagri jooksul, et oletegi need 5 matsi, eks ju, lähete metsa, värgi-särki, kas teil siis nagu, kas te juba kuidagi nagu kujuneb välja nagu see liider, kes ütlebki, et sina lähed lõket tegema ja sina lähed oksi tooma või teil on juba kogu aeg on mingi kindel inimene, et tema hoolitseb nende asjade eest, Karut ongi see, kes kogu aeg seda kaarti vaatab ja ütleb, kuhu poole minema peame. Kuidas teil need ülesanded jaotatud on? Noh, ega see on juba, me oleme nii palju kokku mänginud juba, et suht teame, mida igaüks teeb, et tavaliselt ongi, kas mina loen siis kaarti on ju, näiteks Hardi hoiab teist kaarti igaks juhuks. Kontrollimise mõttes siis kellelgi on märkmik alati kaasas, tema saab koordinaat üles panna. Sellist asjad ka tegema metsas või? Jaa, et meil antakse koordinaadid ja ise otsid selle punkti kaardi peal üles ja kui ei oska koordinaati määrata, siis lähedki valesse kohta. Mina ei oskaks mitte midagi, seal on mulle mingid numbrid ette, ma ei saa mitte midagi aru, kus maa, kus taevas on. Aga see ei ole väga raske, et see on lihtsalt siuke õppimise värk. Aga jah. Ja need teadmised siis saate siis varasematest mingitest loengutest siis või? No see ongi, kõigepealt ongi lihtsamad laagrid, seal sa õpid selle põhimõtte ära ja siis ongi harjutamise asi lihtsalt. Ja, siis tulevad laagrid, et nüüd teeme praktikat, et siin on koordinaadid, jõudke sinna punkti ja minge kohale ja siis. Kuna teie olete nii vanad, te peate varsti sinna Kaitseliidu poole vaatama, siis kas te võite nüüd julgelt öelda, et meil on teooria kõik olemas, kõik on omandatud, meie nüüd tegeleme ainult praktikaga või on see ka, et tuleb mingeid uusi asju, mida te olete nagu ohoo, et seda ma üldse ei teadnud. Kuidas sellega? Loomulikult tuleb uusi asju. Ikka tuleb. See on lihtsalt, näiteks see eelmine nädalavahetus vist oli juba, mina käisin Kuusaluri korraldas ühte autojuhi erialamärgilaagrit. Ja see oli täiesti uus teema, me ei ole mitte kunagi varem sellega tegelenud, aga isegi vaatasin pärast, et kadeduse tunne tuli, et ma ei saanud nagu minna sinna, et ise nii läks, aga jah, vaatasin pärast, et tõesti väga, väga ägedad asja tehakse, et kõik ei ole ka selline metsategevus, et see oli nagu, oligi siuke rohkem mehaanika värk ja siuke auto. Me õppisime, mis need olid siis Kaitseväe 2 autot toodud, kuidas see töötab, mis need osad on ja siis kuidas sõita ja siis natuke praktikat ka veel. Kas see oli see, kus Ranar ka käis, see, kes teie rühmas on, eks ole? Ja minu meelest ta saatis snappe ka, kuidas te autoga vist kinni jäite või? Ta läks samast, mina sõitsin sellest lombist esimesena läbi ja siis kui oli tema kord, ta läks ringiga uuesti ja siis oligi niimoodi, et jäi kinni ja siis 10 minti seal oma ajast ootas seda, et välja võetakse seda. Jumal küll. Minu meelest oli räme suur lomp oli seal, vähemalt mälupilt ütleb seda, mingi räme suur lomp ja Ranar lihtsalt oli nagu mingi ups, auto jäi kinni, ei saa edasi. Ja praegu mul tuli meelde ka, kui te olete metsas üksi, te neid metsloomi ei karda või? Näiteks ärkad hommikul üles põder vaatab vastu. Tavaliselt on ikka lõke nagu kas on lõkke kõrval, et metsloomad tavaliselt ei taha väga tulla sinna või siis kui väga lõket ei tee, suvel näiteks magad, siis
ei karda väga, ega nemad ei taha sulle ka niikuinii lähedale tulla ja Nad kardavad ise täpselt samamoodi ja ega sa ise ka ju oled üleval, siis ümised mingit laulu ja laulad, siis nad kuulevad su ära kohe ja jäävad ikka. selles mõttes nagu minul on olnud kogemusi küll, et ärkad niimoodi üles ja teed niimoodi hommikul siukse mõnusa ringutuse, teed ära ja siis vaatad üle varjualuse, vaatad kits, vaatab vastu niimoodi, siis mõtled tere hommikust sullegi ja et selles mõttes neid kokkupuuteid on olnud küll igasuguseid, et põder või mingi asi, et aga ei karda. Jah, kui üksi oleme paar korda metsas olnud, siis on tõesti nagu hirmsam see värk, et äkki nüüd kuskilt tuleb. Aga kui kambaga koos, siis isegi ei tule mõttesse, et äkki nüüd mingi loom tuleb ja teeb midagi. Ma arvan, mina oleks küll see, kes kardaks mingi, ma ei tea, pärast magad mingi karuga koos lihtsalt, noh. Ja soe vähemalt. No jaa, aga lõmastab ma ära äkki. Okei, võib-olla karu ei kardaks, aga samas mingit rebast ka nagu näha ei tahaks või nagu nii lähedalt mingit metslooma. No Eestis on ikkagi kõige ohtlikum, on meil metsiga, et minu meelest, kas sa ei ole isegi rääkinud, et sa läksid ka nagu üksi metsa ja siis vups, ma olen vist mingi mets ja rajal, oli mingi asi oli. Küll, ja mul oli niimoodi, et ma olin nagu, distantsõpe ja kõik värgid olid, et palju kodus oli metsas ja käia, mõtlesin, et davai, mina nüüd lähen metsa ja läksin täitsa üksi. Ehitasin ka endale väikse varjualuse ja siis, kui varjualune oli juba valmis, ma tulin sealt niimoodi välja ja kõndisin veits, siis ma vaatasin, et mul varjualune jookseb täpselt niimoodi mets ja raja kõrvalt läbi ja mõtlesin, et juppenpuh, et hommikul vist magan põrsastega ja aga ma mõtlesin, et väga vahet ei ole, et mul teen lõkke ja et suure tõenäosusega nimine ei tule, et sigadel on nimine hea nina ka, et pigem ei tule ja noh. Viimane asi võib-olla, mis ma tahan küsida, et miks üks noor peaks hakkama noorkotkaks? Väga hea küsimus minu meelest. See on tõesti väga hea küsimus. Ja kus ta peaks võib-olla seda infot otsima, et ütleme, kui tal tekkiski nüüd huvi noorkotkaks hakata, siis kus ta saab seda infot ja miks ta peaks seda üldse tegema, miks ta peaks seda infot otsima? No info leidmine kõige lihtsam on siis, kui on keegi tuttav, et ehk siis lähedki küsidki, et mis värk on ja leiad endale kõige lähema siis rühma. Ja teie olete mis rühmas? Meie oleme Jagala rühm. Jagala. Ja siis rühm üles otsida ja siis seal selle rühmajuhile kirjutada ja uurida ja tihtipeale võetakse kohe avasüli vastu. Või siis saab ka netist uurida, et noorkotkastel ja ka kodutütardel, ehk siis tüdrukutele mõeldud organisatsioon, et sellel on ka omad need netilehed. Teeme siin kohe selgeks ära, et noorkotkad on siis ainult poistele ja kui ka tüdrukutel on huvi, siis see on siis kodutütred. Kuigi väga vahet ei ole, et nagu tegevused on täpselt samad. Kui sa tahad erimärke äkki hakata jahtima, siis need on natuke erinevad, aga laagrid on ikka kõik sama suurlaagrid on kõik nagu koos, selles mõttes sükest asja ei ole, et nüüd on tüdruk, et sa oled kehvem, et seda värki meil ei ole. Kõik on võrdsed ja kõik ühe asja eest väljas. Võib-olla kui rammu ei ole nii palju, siis saad oma teadmistega särada, et kõikidel on see võimalus olemas. Aga miks noorkotkaks või kodutütreks võiks hakata, on see, et lihtsalt ennast proovile panna ja sealt saab tõsiselt palju uusi teadmisi, et kõik lõkke tegemised, sõlmed, mida iganes, et nagu päriselus vaja minna, et meil on olnud suur raaglik, kus me oleme õppinud laskumist. Võistlustel ka olnud näiteks. Võistlustel ka olnud, et nagu see on nagu meditsiin on väga oluline aspekt, et väga palju uut õpib, et see on nagu, ja see on nagu tavaelus ka nagu, mida läheb vaja, ehk siis see on nagu väga praktiline. Ja ühe asja ma küsin veel, mis on siis just seotud nüüd selle laheda koolipäevaga, et mille üle olete teie täna tänulikud? Selline mõnus. Väga sügavmõtteline küsimus. Sa saad väga, ses suhtes on selline küsimus, et sa saad väga mitmeti võtta seda ja võib-olla väga väike asi on see, mille üle sa oled tänulik, aga mis need esimesed mõtted on, mis teil kohe pähe tulevad, et mille üle olete teie täna tänulikud? Mina võin öelda, et mina olen näiteks tänulik, et te täna üldse tulite. See on mega vinge. Meil ka hea meel siin olla. Jumal. Aga ma arvan, et märksõna, mis ma esile tooksin, on nagu vabadus.
et seda saab ka jällegist väga laialdane mõiste, et seda saab väga laialt võtta. Aga mis ma selle ajal mõtlen praegu on see, et meil on see vabadus käia metsas, nautida kõike seda protsessi ja et me saamegi olla nagu nautida kõike seda. Ja noh, Eesti puhul täpsemalt ongi see, et meil on nii palju seda loodust ja kõike, et enamus inimesed seda õnneks hoiavad ja üritame panustada ka sellesse, et oleks puhtam kui siis, kui me ise ka ära läheme. Et kõik see loodus ja vaba valik, mis me saame seal teha kõik. Mina ütleksin see, et oled sammuga nõus? Jah, see vabadus, loodus ja ma ütleks enda poolt äkki need kogemused, mis ma olen siis saanud siit, kui ka selle noorkotkaga siduda siis. Nii tore. Väiksed metsa, mis ma võin teile öelda siis? Metsahinged, metsavennad, metsamehed. Lähete järgmine kord metsa lähete, siis lähete lauluga ja tänate metsa, eks ju? Ikka, laulugi tihti. Ma arvan ka, aga tegelikult see on see, et kui sa kardad või midagi on hirmus, siis sa lähed lauluga. Just. On nii? Muidugi. Just. Aga mul on väga hea meel, et te tulite ja ma loodan, et need lood ja asjad, mis te rääkisite, inspireerivad noori, võib-olla ka motiveerivad, mine tea, äkki tuleb ka mõni uus liige teile. Võiks oma avasugi vastu. Muidugi. Et me oleme ka väga tänulikud, et meid üldse kutsuti. Et meil oli ka tore rääkida oma kogemustest. Väga vinge. Aga teeme ühe viimase lehvituse ja aitäh ja näeme juba järgmine kord.